Makita ti ala iti daytoy a CCTV ti napaspas a panagpataray ti maysa a motorsiklo ti pakurbada paset ti National Highway a sakupen iti Barangay Torre iti ili ti Curimaw anang itonda iti disgrasya ken nakatayan ti 23 ti tawen na a rider ani Dave Rainiel Ridap a residente iti Barangay Labot iti ili ti Badok. Basta iti investigasyon, ti motorsiklo iti agpapaabagatan a direksyon, idinta may pagrup an awanan ti kontrol ti manibela iti driver na overshoot, nagdere-diretso ken naidungpal iti iking ti daytoy a poste. Gapu iti nakaro a sugat a sinagaba ti driver kang runaanen ti ulo na, insigida anatay daytoy. Ada ti visibility vest na dati, sir? Awan pa'y nga ron, sir. Awan pa'y helmet na. Well, sir. Ken, dabay ti influensya ti arak dati effective, sir? Base iti RHU, sir, tao malingaso ti arak idi kano rabi. Kit, kinitamit lang oras, sir, na tawagan mi ti pamilya. Kit imay da kinita ken inala jay bangkay na, sir. Naliday ti Pasko ti pamilya ti biktima. Napalaos sila dingit da gapu iti kenla at apan nakapukaw na kadakwada. Kang runaan na taubing paylaing daytoy ken no arigen agururay paylaing ken kuana ti masakbayan a napnuan ti namnama. Sapay la ko maserta. Awaten ko man ni Apo. Agpesto ko madidya ayan na. Amo nga awan ti basol na serta. Awan ti amo nga basol na mo. Tirabaw ni Apo daga. Sulati daw dawa ko kun ni Apo ta. Agnanayong ka din. Kup-kup-kupan na ida. Tadayja ulit na sir ko. Natay man hindi pa makatawon. Makatawon to pa lang ng January. Awan ti makunada no di kinasaya at bayat iti panangiladawan da ken ni Dave Rainiel. Itang umadanin ti Paskwa, dagiti laengin lagip nga imbati na iti kadwada. Nutumaw tawag ni Mama dakon ko nada. Mama, aywanam dagito ubing tulungan mi da nga sumrek nga mapan agdaydayaw kini Apo Diyos ko na. Tamay sa kami mat nga agserserbi ti Apo. Nga muna kiyang subsuban tinaymbang nga nakam. Isumat tinala ni Apo Diyos nga nabiit nga natay kong ko. Isu nga. Haan ko nga malipatan ti kinainbag na. Basa riti pulisya addan diti imununa a disgrasya na pasama kiti daytoy a paset ti kalsada a rason nga ibilang da nga accident prone area. Apelada kaditi motorista iti naiget a panagad-annad kang runaanen ita a holiday season. Holiday season ita. Permi nga ado iti Christmas party programs. Pan nakainaig iti nasanger nga arak. Nukad lang nakainom kayo iti nasanger, liklikan tayon iti agmaneho. May sapay, sir, no kad mabalbalin ko ma. Kit agsuot tay iti safety gears kas kumati helmet tadi napasamak iti rabi, sir, katawan helmet na. Isot pon kin gapuna nga naitama di ulo na injay iking ti poste. Ken visibility best. Para kadakwada kamit lang, sir. Ken may katlo, sir, lastly, di pinaka-importante. Nukad lang adapan nakabalin na agan-anad respeto lang iti pada nga agusosar iti kalsada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.